Tere taas, head saatekuulajad. Saates osalevad elektriinseneri õppejõud Andres Saukas ning saadet juhin mina, Maarja Maripuu, tuntud sisulooja ja suunamudine konservatiivne mõtiskleja ja uudisteportaali eesti.com toimetaja ning saatejuht. Tehnokraat alustab. Eelmine saade Tehnokraat 48 võeti hästi vastu, samuti laekus palju küsimusi energeetika kohta nii Eestist kui mujalt. Jätkame tehnokraatlike teemadega, nii et täna siis sellised küsimused. Miks Briti valitsus ei toeta Britannias registreeritud tuuleenergiafirmat ENBWD-d? Kas Slovakkia riik soovib USA tehnokraatide abil ehitada tuumajaama? Palun, Andres. Tervist, mõistust, tarkust ja mida ma veel soovitan, ikka alati vaadake ka üleval, siin on universumi ainuväli, mis on meil siin paigas. Et siis, kui saate nendesse asjadele pihta, kuidas me siin üldse maailmas elame nii vaimselt kui ka mehaaniliselt ja et aeg on konstantne, ta kogu aeg 30-60 pealt kogu aeg liigub. Ja kolmainsus ka kogu aeg, kõik toimuvad, siin ei ole mitte midagi, nii et need saated, mis on olemas. Ja lähme siis küsimuste juurde, mis me siin ikka räägime, kuna eelmine saade lõppes Inglismaaga, siis paneme kohe selle saatele ka kohe alguse Inglismaast ära, sest tema ju, mis ta tegi, lahkus Euroopa Liidust, jättis need Euroopa Liidu riigid kõik oma pead, kuigi ta oli asutaja liige ja näete, ei vahetanud ta Euroopa raha endale, eurot, mõeldi ilusti see euroraha välja ja mõelge, kauaks seda euroraha on, kui on välja mõeldud talongid või raha või selline, need olid ju, kui see meil üleminek oli ka, siis oli toidutalongid meil, selle oli isikukaart oli, kõik kadus ära, sest said kadaka turult üht kui teist niimoodi ja dollarite eest ja see jääb ja ütlen teile ette, võite mõelda, räägitakse küll, et dollarid kukuvad, ei kuku need dollarid kuhugile, sest seal on 50 riiki, kui 3-4-5 riiki seal Ameerika Ühendriigist kuidagi vastugi hakkavad, vaadake, kuidas see hääletamine toimub. Kui palju elab seal Alaskal inimesi, kui palju elab seal New Yorgi kandis, ta on suur riik ja saab hakkama. Ja teistel, kus on need dollarid ja naelad, Austraaliad ja kõik, need saavad oma rahaga hakkama. Ja läheme siis Indiasse ja ruupia ja kui oli ühendus, ju see Venemaale rubla tuli ka ruupiast, võib-olla kui mõtlete. Nii et meil on üks aeg ka mõtiskleda selle peale, et kas võtta kroon tagasi või mark. Me oleme mõlemad on meil olnud, vahepeal kui algus taheti panda, oli Eestit ka taheti panna, Eesti 1, Eesti 2 ja unustati ära. Aga võiks nagu ikka minna krooni peale tagasi, sest palju meil seda ikka vaja on, kui me saame siin oma talumeestele ja põllumeestele ära maksta, saada kraam sisse ja kui väljamaalt tuleb nendele ka alusel võtta ja kulla me andsime ära, aga kõik on ju võimalik siin töö ja vaevaga tagasi teha. Ja mõtiskleda, kas meil on loopida mõtet sinna Rail Balticasse ja nende tuuleturbiinide peale, sest neid tuleb ju hakata pärast jälle teisaldama. Aga muidugi tööd saab, kui töö vaja ja seal pool lääbakil kukub, ega turbiin kukub sinna suurele maanteele põigiti ette, ega teda lihtsalt selle mootorsaega ikka ära ei likvideeri. Ja mõelge seda ise, seal peavad tulema igatahes betoonilõikajad ja kõik igasugused asjad on. Puud, kui kukuvad tee peal, on asi paigas, see on metsameestel teada. Et lähme siis slaidi juurde. Nii, näete nüüd ise pealkiri, mis ütleb tuuleenergia fiasko. Miljardid dollarid maha kandmisi. Vaadake ja maha saab ka kanda. Mitte ei saa tuule kätte visata, loopida laiali, sest mina arvan, et tuuleveskid, kui need möllavad, need löövad neid raha laiali seal tuult enda vahel ja need GNB
kaksikveese Inglismaa energeetikafirma loobub avamere projektidest. Vaadake, meil oli ka, taheti siin ikka Saaremaa ja Sarvesääre sinna panna see park kinni, et sinna sellele poisile, kes seal Sarvesääres Punamonumendi juurde ei saaks keegi aerutada võib-olla niimoodi, siis nüüd sinna ei saa, ei lähe. Ja vaatame, mis kirjutab jälle see fiasko, miks nad siis sellist lollust teevad, ei kulutagi korralikult raha meie moodi või. Kuna Briti valitsus keeldub minimaalseid ostuhindu garanteerimast, loobub ENB 2 offshore projektist. Näete, 2 projekti viskab ta minema. Ettevõte on nüüd pidanud maha kandma 1,2 miljardit eurot, mis oli juba investeeritud. Nägid, tema tegeleb eurodega, kuna see tuulevärk ja kõik see on puhas ju eurovärk, siis tema kasutab euro, mitte naeltest. Naelad on omaette. Ilma tuuleparkidest toodetava kõikuva elektrienergia fikseeritud minimaalsete ostuhindadeta pole nendesse projektidesse investeerimine otstarbekas. Vaadake, Mono ja Morgani, seda näitab ENB lahkumine Briti avamere tuuleparkide projektidest. Firma läheb minema, mitte ei lähe valitsus. Paadiga valitsus ei sõida minema, meil saaks ka valitsus. Kindlasti, kui midagi juhtub, siis on nad esimesed seal võib-olla Tallinki laeva peal. Aga võib-olla ei ole ka, ma ei tea, ei oska öelda. Seda näitab lahkumine projektidest Mono ja Morgani Iiri meres. Selle tulemusel kanti 25. aasta finantsaruannetes maha 1,2 miljardit eurot, kuna ENBV, kes osales oksjonil koos partneri IRNXP Britis Rilliga, ei saanud Briti valitsuselt hinnavahelepingute kaudu valitsuse poolset rahastamist. Vaat, meie valitsus annab igale ühele raha, kui tulevad sellised suured firmad sisse, davai, võtke ja õgige poisid. Loobus see projektidest. Ettevõtte seisukohast tähendas see, et puudus arvutatav tulubaas ja seetõttu ei olnud jaamade käitamine enam kasulik. Kõrged projekti arenduskulud, mille energiaettevõte on nüüdseks maha kandnud, tulenesid investeeringutest maa kindlustamisesse. Vaadake nüüd mere sisse tuleb maa veel nüüd ära kindlustada ka veel. Mitte ei ole mereseadused, vaid maaseadused tulevad. Vaadake, siin nii huvitavad asjad on, et kui olete ikka uppumisohus, siis on maaga olete seotud. Ja keskkonnamõju hindamistesse, võrguühenduse kontseptsioonidesse ja üldisesse projekti arendamisse. See kapital on nüüd kadunud. Kauks meil ka see kapital lihtsalt ära, aga vaadake, siin on väike nõks, mille pärast meil see kapital ära ei kao, sellepärast Inglismaa on ikkagi kuningriik. Teeb natuke nalja, teeb natukene pulli, õpetab teised ka pulli järgi jooksma või tegema ja siis valitsus ütleb, aitab tänaseks pullist, aga teised said OSS, panevad ikka rabamaa poole minema. Ja näete, see kapital on nüüd kadunud, kuna see kõik on kasu. Ilma nende valitsuse toetuseta, mida muuhulgas RWE suutis kindlustada, pole tuleäri, energiaäri vaevalt kasumlik. Allahindlused mõjutavad kontserni tulusid, mis paratamatult varem või hiljem mõjutab ka Saksamaa kliente. Selle kahjumi tõttu on temal investeeringutes vähem kapitali, mis suurendab ka survet hindadele, võrgutasudele ja pikaajalistele arvutustele. See näide illustreerib taaskord, et sellised tuuleenergiaprojektid tulevad lõppkokkuvõttes alati elektritarbijate ja maksumaksjate arvelt. Samal ajal kui energiaettevõtted kindlustavad maksumaksja subsidieeritud, et nad kindlustavad ennast ära firmaga, firmad suured lollid ei ole. Minimaalsete ostuhindadega minimaalse tulu. Koguvad nad elektritarbijatelt lisatasusid, kui turuhinnad on kõrgemad. Ja antud juhul peavad need ENBV kliendid lõpuks miljardite suurused kahjud kaudsete vahenditega tagasi teenima.
näed, ega siis suurfirma nälga ei jää. nii et väga lihtne, nad saavad tegutseda. ja teine küsimus oli siin selles juures, kas Slovakkia riik soovib USA tehnokraatide abil ehitada tuumajaamu. näete, pealkiri on olemas, pilt on ka siin ilusti ära, plaanitakse uus USA tehnoloogial põhinevat tuumareaktorit. ja vaatame siis ligidalt, tasub selle peale mõelda, sest meil on need sellised Utah ja Jordaania põlevkivi meeskond, kes siin tuule või selle tuumaenergia Kanada omaaga tegeleb, aga ma olen soovitanud vaadata seda World Nuclear News kanalit, seal on ju väga palju tuumaenergia teemalisi asju sees, et see, mida Kanadas tehakse, sellist tuumareaktorit veel ei ole maailmas olemas. et alles moodulid nuputavad ja ehitavad, kas see tööle hakkab või mitte, vot see on huvitav, aga vana asi, näete, Slovakkia võtab mingi vanapoiss. ja kirjas ongi, näete, Slovakkias Jaslovi Vohunši tuumaelektrijaamas ehitatakse uus reaktoriplokk. seekord kasutatakse Westinghouse'i USA tehnoloogiat. väga nõus selle tehnoloogiaga, see Westinghouse oli kõva poiss. selle juures ju töötas ka Nikola Tesla, kui te ajalugu vaatate, et tema andis raha, sest see Morgan oli suur naftafänn, see elektri Teslaga ta ei suurt ei suhelnud. aga Westinghouse oli tubli poiss, tema vaatas, et tark Nikol Tesla oli ka vajalik enda punti saada. aga Saksamaa, näed, lähme edasi, noh, nemad toetavad jätkuvalt tuule- ja päikeseenergiale. Need Saksamaa ikka, see on Saksa Report News, need ei taha Saksamaa minna Slovakkia, Ungari moodi, kuigi nad on seal istuvad ja kätlevad. ma olen tähele pannud, nad ei põskle seal nende, kes ei ole omad poisid, muidu meie omad seal kõik põsklevad. ja on riike, näiteks Slovakkia, mis seavad elektrienergia tarbimisel esikohale majandusliku pragmaatiluse, ja siis veel Saksamaa, ja seal eelistatakse vahelduvat elektritootmist, tuule- ja päikeseenergiat Saksamaal. selle põhjuseks on asjaolu, et Slovakkia valitsus allkirjastas Washingtonis lepingu tuumaenergia laiendamiseks riigis, samal ajal kui Saksamaa föderaalvalitsus laseb omaenda tuumaelektrijaamade varemeid lammutada. ma siin eelmistes saadetes sellele news, mis ta on, see Nuclear News, seal selle saidi pealt vaatasin, et 5-6 tuumajaama nad saaksid sakslased käima tõmmata. kui lastakse mehi ligi, puhastavad ära need kraanid ja ventiilid seal, on võimalik, need ei ole veel lammutada, aga näed, siin ütleb, et teisi varemeid tuleb lammutada. aruannete kohaselt ehitatakse kavandatav reaktoriüksus olemasoleva Jaslovi Pouchi tuumaelektrijaama territooriumile. seal on elektrijaam olemas, mingit uuringuid ei ole vaja teha, juba saab püsti panna. reaktoriüksus ise jääb väidetavalt täielikult riigi omandusse. näete, siin ütleb, jääb väidetavalt. no see on selline ära, et ma seda hästi ei usu, sellepärast et suurfirmad ja need on, et riik jääb selliste asjade juures ja ikka hoitakse eemale tehnokraadi ära, et tuleb mõni erakond, on ta EKRE või on sotsialistid või Isamaa tuleb seal kamandama dispetšerit, et kuule, tegutsege. et ta ikkagi jääb firma omandusse ja näete, ja teine pool jääb ikka Westinghouse, on tööstuspartner. ma arvan, ta jääb tema hallata, aga raha ja hinnad ja kütus, kõik toob see firma. ja Bratislava kavatseb selle sammuga järk-järgult oma tuumaelektrijaamades Venemaa tehnoloogiat asendada, eriti kuna pikaajalisest sõltuvust Venemaa tarnijatest ja hooldusteenustest peetakse geopoliitiliseks riskiks. no siin on, ma võin teile ka öelda, siin eelmises saates oli üle-eelmises oli, et 4 firmat üldse maailmas toodavad tuumakütust, neid pelleteid.
nii et kui lõpeb see Venemaa pellet otsas, panevad sellesamasse Westinghouse'i pelleti, ainult need pakid, need tuleb siis ümber teha, ühed on 6-kandilised ja teistel on 4-kandilised, need pakid ei sobi. aga noh, pakkide järgi on võimalik kõike teha ringi, nii nagu krossimehed omal ajal meil oli Eestis, oli ka Nõukogude Eestis, ütleme, oli sellised kõvad krossimehed ja olid ringrajasõidud ja olime kuulsad, terve suur Nõukogude Liit tuli meil Pirita ringrajale ja taheti hakata ehitama sinna Maardu või sinna Maardu juurde ka sinna fosforiidikaevanduse raja peale vormel 1 rada, mis oleks meile raha sisse toonud. ei, meie poliitikud, Laarid ja Mardid ja kes seal kõik vastased olid, ei, need sobi meile sugugi. ja näete, ei ole seal Pirita raja peal enam mehi sõitmas, põristamas, see oli ju rahva kokkuajamine, rahvasport oli ta rohkem, kõik olid puude all laiali, kes jõi õlut ja kes hõikas ja vaadake, Eesti hea film on isegi vallatud kurvid selle kohta tehtud, nii et seal te mõtlete ja vaatate, kas tõesti oli võimalik ka niimoodi sõbralikult koos elada, aga praegu on 5 erakonda ja nii nagu viimane nüüd see olümpiamängud, ma vaatasin millegipärast olümpiarõngad olid televiisoris, olid valged ja mõtlesin, kui nüüd lõpuvile tuleb seal või lõputseremoonia, kui tuuakse valge lipu peal valged rõngad, siis ma ei näe neid, aga õnneks selles lipul oli ikka kõik värvidega. Need rõngad olid tagasi toodud. No see on loogika jälle, kui kogu aeg ei olnud, miks ei saadud siis kõhu peale neid värvilisi teha numbrite juures, kui vaatate suusatajal kõik valged rõngad. Või oli värvipuudus juba, tuli sealt Saksamaalt, et need tehased, värvitehased on ära sõitnud või ma ei oska öelda. See on lolli tehnokraadi, ta vaatab selliseid pisiasju, mida ta ülejäänud ei näe ju. Ja näete, kavatseb see oli geopoliitiline risk. Nii läheme järgmise pildi juures ja näete, mis siis kirjeldab ja mida ütleb, kui USA energeetikaministrist oli eelmine saade jutt oli, näete, seal kui ta võttis sõna, et mängite lolli, siis ta juba siin on, näete siin juba allkirjastab siin Slovakkia poiste juures. USA energeetikaminister Chris Wright kirjeldas allkirjastamisel kõneledes seda, et Euroopa energiajulgeoleku tugevdamist tulevateks aastakümneteks ja peaminister Robert Fico teatas, et see on tulevikus mõeldud ühisprojekt. Julgeolek, jätkusuutlikkus ja tehnoloogiline küpsus olid kriteeriumid, millest nad juhinduvad. Bratislava jaoks on riigi energiajulgeoleku parandamine ülioluline. Lõppude lõpuks Slovakkia koduks on ka olulistele tööstusettevõtetele. Näete, ta ei taha tööstusettevõtteid ära ajada millegipärast, meil on nad siin jalus. On siin see Kunda, tsement ja mis siin on, need on ju, neid ei ole vaja meil. Ja lõpuks on need oluline tööstusettevõtetele ning peab tagama stabiilse ja taskukohase elektrivarustuse. Uue reaktoriga võiks siis üle 2/3 riigi elektrist pärineda tuumaelektrijaamades. Seega keskendub Slovakkia stabiilsele, kontrollitavale ja turvalisele elektritootmisele, et rahuldada oma majanduse ja elanikkonna vajadusi. Ja täiesti ilma Saksamaal valitseva kõikuva elektrivarustuse hulluseta. Näete, siin on natukene selline imelik koht on sees, eks ju, et kuidagi see värk on nii segamini, et tuleme suurele pildile ja siit me saame siis väiksed mõtted, vaadake meid kogu aeg hirmutati selle idanaabriga, et lased pommi sinna ja lased pommi tämma, aga nüüd küsiks iseendalt ja teilt, näete Slovakkia ja Ungari. Ungari ehitab praegult mõlemaga, nii USA-ga kui ka venelasele paks. Slovakkia võttis nüüd momendiks ühe reaktoriga USA-st.
nii et mõelge, kummaga ja kellega see sõda üldse siin toimub, kui kahel riigil on tuumajaamadel reaktorid kõrvuti. ma küsin seda sellepärast, vaadake, 300 000 elanikku on Islandil. miks me ei võiks nagu Islandi poisid olla, meid on rohkem kui Islandil ja nemad saavad ka oma energia maa seest ja elektrienergiat jääb neil ka üle, sealt maast tuleb. Nemad teevad ju nende sissetulekuallikas üldse seal saarel ongi need serverid, need andmebaasid, andmearvutivõrk või see kõik ja seal võrkudes on samamoodi, on jaapanlased, venelased ja kõik, kellel on oma sektsioon, käivad sees ja saavad hakkama. ja keegi ei pommita, ei tulista neid ega midagi. nii et ma siin tahan teile lihtsalt öelda selles suhtes, et suured mängivad oma laua taga pokkerit sõbralikult ja väiksed kiruvad suuri ahnusest või kadedusest või tahavad kakelda. nii et see on minu mõte, mis sa arvad sellest, saab niimoodi töötada, et ühed tuumkütuse poisid tulid sealt Venemaalt, Vellist toodi kütust, tahab nagu ringi panna, sinna ei sobi need pakid. tablette, neid saab ainult tehastest koos nende varrastega tuua ja teine pakk tuleb siis Westinghouse'ilt. ja kaks tehnokraati lähevad mööda, üks on ameeriklane, teine on venelane ja siis üksteisele panevad vastu hambaid või? kujutad sellist pilti ette? mina ei kujuta, sest neil ei ole erakondi. no no just selles suhtes ma täiesti nõustun sinuga, et niisuguses olukorras ei saagi ei saa tekkida poliitiline vastasseis, sest vastasel juhul need asjad ei toimiks lihtsalt. sest kui läheb nagu kismaks on ju mingi mõttetute poliitiliste vaadete pärast, siis noh, see tuumakütuse kaubandus, see ju lõpeks ära, et ongi üks asi on olla poliitiline teema ja teine on siis nii-öelda olla riikide vahel nii-öelda kasulikud üksteisele. aga siinkohal sa rääkisid nendest suurtest tuuleparkidest, mis tahetakse rajada nüüd siis Saaremaa lähedale. ja nüüd on juttu, et need ikkagi jäetakse ära ja kõige no minu jaoks on see nagu niisugune kõige huvitavam asi, et kui niisuguseid asju plaanitakse ja nendest üldse juba rääkima hakatakse, siis tähendab seda, et on ju tehtud ju mingisugused projektid, on juba tehtud mingi hunnik raha on maetud juba nende ideede peale, et neid kellelegi juba pakkuda, näiteks Eesti riigile. sa ei saa tulla mingi kaks venda käed taskus koputada kuhugi Eesti riigi mingi ametniku uksele ja öelda, et kuule, me tahaks nüüd siia Saaremaa äärde panna 100 tuulikut, onju. lubate, no see lihtsalt ei toimi. sellepärast ongi vaja projektid ja aga need projektide koostamised ja asjad, need ju maksavad tohutult. Kõik need hinnangud ja teemad, et ja kui öeldakse nüüd siis riiklikult, et ei, me ei luba, no mis on ka loogiline, sellepärast et kui meie juba rahvana ei saa lubada neid enda sinna merre, sellepärast et meie kalavarud ja kõik, kogu loodus ja kõik on ohus. aga kui nüüd mõelda nende ärimeeste seisukohalt, kes on toppinud hunnikutes raha lootes, et nad saavad jällegi need tuulepargid sinna panna. et kas see ongi siis nii-öelda lihtsalt uputatud raha kellegi sajad tuhanded eurod lihtsalt ideede väljatöötamiseks, mida siis Eesti Vabariigile ette anda. ja siis lõpuks öeldakse, et ei, sorry. ei, seekord ei läinud õnneks. aga
sa tõid ka välja siin Eesti autospordi teema oli vormelid ja ringraja, siis ma tahaks rääkida oma kogemustest ühe vormel Estonia isa suhtes, et kui ma aastal 2000, mis see oligi, 2015, 16, ei 15, ei ikkagi oli 16, jah. Murdsin oma kaelaluu esimese lülikolmeks vetthüppega ja ma peaaegu oleks ratastooli jäänud, aga ei jäänud. Siis mu kõrval voodis oli juhke inimene nagu Juhan Sein. Juhan Sein on vormel Estonia isa. Tema on siis see vend, kes siis tegi võimalikuks üldse vormel Estonia, näete. Siin on isegi on ta oma initsiaalid ja pühenduse sisse pannud. Ta oli mul kõrval voodis, ta redeli peal kukkus. Noh, mina olin Saaremaal ja temal oli kodu ka Saaremaal ja siis nimelt tema kukkus redeli pealt alla ja mina siis tegin valehüppe siis basseini. Ja siis saime väga headeks tuttavateks ja siis ta rääkis oma kõik lood ära, kuidas need üldse vormel Estoniad ja asjad üldse Vene aja siis 1958, kui ta alustas. 1958, kui ta alustas, on ju. Ja see on siis kuni 2013 on see raamat. No sellest on nüüd aega on ju kõvasti möödas ka. Et noh, siin on erinevaid pilte, et otsige seda raamatut. Eesti vormelautod 1958 kuni 2013 ja kiiresti ja kindlalt. See on nüüd siis õpik politseinikele, mille ta ka mulle andis. Siin õpetatakse siis sõitma politseiametnikke kiirelt ja kindlalt. Et no niisugune huvitav tegelane, et kui ma ei oleks kaelaluud murdnud, siis ma ei oleks Juhan Seinaga tuttavaks saanud ja ei oleks neid raamatuid obanud. Kas Suurbritannia valitsuse poolt tekitatud tuuleenergia hullus maksab miljardeid? Kas talvetormid ohustavad regulaarselt veeldatud gaasi tarnimist? Ka Austraalia sotsialistid tahavad kontrollida elektritarbimist ja ootavad elektrivõrgu kokku varisemist. Palun, Andres. Ei, siin on siis 3 küsimust ikkagi ja me ei saa ikka Suurbritanniat lahti, aga kui need asjad nii sagedasti tulevad, seda infot tuleb Suurbritannia, Austraalia, nende kohta, tähendab see lagunemine on päris kiire. See on nii tulihobuse aasta nüüd hakkas, nad panevad praegu pummuga ära ja kuningas varsti ütleb kõik, asjad siin, need firmad, kes on meil registreeritud, hüppake kohe teistpidi peale ja hakkame neid tuulikuid ja värke ümber tegema ja võtke Westinghouseni või võtke Toshiba jaapanlastega, paneme tuumajaamad uuesti käima, prantslaste kõigiga kokku ja asi liigub ruttu sealkandis ja arvestada seda, neil toimub see tulihobuse aasta nagu on, võite lugeda seda, viimane kord oli ta ikka 60 aastat tagasi tulihobuse aasta Hiina kalendri järgi, siis toimusid ka imelikud asjad, kui natukene meelde tuletada ja vaadata, seal kaotati pommid ära, inglased kaotasid pomme kusagil ja otsiti mitu nädalat merest taga. Vesiniku või tuumapomm, ma ei mäleta ka midagi, ma mäletan, et sellised imelikud uudised olid, aga pööre 66. ikkagi oli, 1966 ja jalgpalli maailmavõistlused olid Inglismaal, jälle läheme Inglismaaga tagasi. Nii et hakkame slaide vaatama. Nii, ja jõudsime siis nüüd esimese küsimuse juurde, kas tulevad nüüd piiramiskulud? Neil eelmine saade oli, et hakatakse elektrit nagu normeerima
siis näete, tuleb järgmine uudis kohe ja on Suurbritannia tuuleenergia hullus maksab tohutud summasid ja piiramiskulud tulevad peale. Nii et nad proovivad normeerida, nad on asja siis tõsiselt käsile võtnud. Nii et ma arvan, et varsti Euroopa hakkab Suurbritannia moodi tegutsema ka. No vaatame, mis ta ütleb. Suurbritannia pakub praegu õpikunäidet sellest, kuidas süstemaatiliselt toimivad elektrisüsteemi maasse taguda. Šotimaalt pärit tuuleenergia tootmist piiratakse. Kui mäletate eelmine saade, siis Šotimaa oli ka sees, seal on väga tuulised ilmad. Kuna Inglismaale pole piisavalt ülekandeliine, ometi makstakse operaatoritele endiselt. Samal ajal kui poliitikud ja meedia ülistavad jätkuvalt tuuleenergiat kui päästjad, paljastavad uued andmed Suurbritanniast raiskamise tegeliku ulatuse. Näete, uued andmed tulevad, seal kogu aeg arvutatakse, visatakse need kuninga kotta ette, sest teate küll, on olemas ülemkoda ja alamkoda on Suurbritannias ja väikestel, kellel ei ole kuninga verd, seal ülemkojas ei ole midagi teha. Sinna ei lasta ja kui need andmed tulevad ära, tuleb pleraki pitsat järsku peale, et aitab naljast poisid. Ja kas läheb pankrotti, kes ei ole, saneerime ära firmad, mõtke ruttu välja, äriplaanid välja, millega tegelema hakata. Ja firma lähebki edasi. Ja siis vaadake, need energeetikafirmad, need muudavad natukene. On General Electric, tehke lahti, vaadake. Ta ennem kaotas mõned asjad endalt küljest ära, aga nüüd ta ehitab uuesti tagasi külge, nii et aeg on konstantne toimub. Ja näete, uued andmed raiskamise tegeliku ulatuse. 2025 aastal visati lihtsalt ära umbes 10 teravatt-tundi tuuleenergiat, sest ta ei mahtunud liini. Nii et korja küll, et rullib kokku, aga välja lülitatud, jookseb maha ja valmis. Sellest piisas kõigi Londoni majapidamise energiaga varustamiseks terve aasta. Näed, terve aasta lugu visati minema korraga. Nii palju oli seda võimsust. Selle eest ei maksnud kinni operaatorid, vaid elektritarbijaid. 1,4 miljardit naela nõnda nimetatud piiramiskuludena. Põhjus on lihtne, elektrit toodetakse seal, kus seda keegi ei vaja. Ja võrk ei suuda seda transpordita sinna, kuhu vaja. Vaadake, meil ka räägitakse, et läbi Saaremaa, Sõrve, Poolsaare on vaja sinna Kuuramaale, Lätti liinid ehitada üle mere, et sinna pakkuda. Aga kas need lätlased nii väga tahavad meie liini, kui kuulate uudiseid Rail Balticaga, on lätlased rohkem ära, kas lätlased tahavadki seda Rail Balticat, nii et me saame seal Iklas või kuhugil ikka sinna sõita ja tagasi tulla või kuidas see värk on. Sest näete, koostöö kuidagi laabu ja igaüks mõtleb omamoodi, tehnokraadid ka enam ei saa aru Rail Balticust ja võt, aga siin näitab elektriliinidega sama lugu. Näete, kuhu vaja. Eriti mõjutatud on see Šotimaal, kus tuuleparke tuleb tugeva tuule ajal massiliselt sulgeda. Ainuüksi Põhja-Šotimaal piirati tuuleenergia tootmist 8,8 teravatt-tunni võrra. Samal ajal peavad gaasiküttel töötavad elektrijaamad sekkuma, et varustuskindlust säilitada. See toob kaasa kahekordset kulud ilma igasuguse kasuta. Need kahekordne, see jääb ehk kõigile meelde. Meil on siin saadetes ära 2- ja 3-kordsed on need jamad, mis toimuvad, nii et ärge nutke, kui teil on elektriarved on 2- või 3-kordsed või 5-kordsed, see on ikka nii nagu vanasti öeldi, 5 aastaga plaan 4 aastaga, nii et mõtleme ette, et kui me korjaks rohkem 2 aastaga, siis 5 aasta pärast on nii odav, nagu meil räägitakse, et muidu saad juba elektrit, kui veel paneme juurde, kui kuuled meie ministrid seal. Nii, lähme siis vaikselt edasi. Näete, nüüd vestleme.
see süsteem tekitab absurdseid tagajärgi. Tuuleparkidele makstakse elektrienergia tootmiseta, samas kui tavapäraseid elektrijaamu suurendatakse kallilt just nende lünkade täitmiseks. Mida rohkem tuule- ja päikeseelektrijaamu võrku ühendatakse, seda sagedamini tuleb neid piirata. Vaadake, hea on. Mida tuba läheb rohkem asju täis, seda kiiremini piiratakse ja nii edasi. Ametlikult tahetakse probleemi lahendada ulatusliku elektrivõrgu kulutustega. Briti reguleeritav asutus Ofgem on heaks kiitnud kuni 90 miljardi naela suuruse investeeringu uutesse liinidesse ja alajaamades. Keegi kavatseb kulutada 90 miljardit naela, et säästa aastas vähem kui miljard naela elektrivõrgu piiramiskuludelt. Need investeeringud on mõeldud ainult elektrivõrgu uuendamiseks, et saavutada poliitilise mandaadiga seotud netonull eesmärk, mitte Šoti tuuleparkide tõhusaks ühendamiseks. Netonull, see kaob ära, kui te vaatate seda saadet, seda Jaan Järviku Universumi ainuväli, siis seal esimeses saates ja me kõik tõestavad ära, et nulli ja lõpmatuse märki looduses ei esine, aga näete, siin on meil see rohepöördes on netonull eesmärk on olemas. Näete, see on välja mõeldud juba sellepärast, et seda ei ole. Matemaatikas on null olemas, miinus ja pluss, aga looduses ei ole. Ja kui räägime looduse ja kliimamuutuste nullist või netost või midagi, siis seda saab öelda, et vene keeles on neto, ei ole neto nulli. No. Nii et lähme siis edasi. Olulist punkti ignoreeritakse järjepidevalt, isegi massiliselt laiendatud elektrivõrgu korral leidub mõne aasta jooksul regulaarseid päevi, mil toodetakse rohkem elektrit, kui riik tarbida suudab. Ükski täiendav elektriliin ei suuda seda põhimõttelist probleemi lahendada. Eriti võrgu operaator, mis oli ka eelmises saates Neso, näete, analüüsis seda juba 2024. aastal, kui uuris, et mil pandi puhta energia plaani. Tulemus oli laastav. Aastaks toodetaks umbes 83 teravatt-tundi taastuvenergiat ülejäägina. Vaadake, küll need vuhisevad laagrid ragisevad tuulikutel, päikesepatareid päikse käes suitsevad ja näe, üle jääb. Ei mahu kuhugile ära. Ei tule, keegi ei võta, ei saa kätte, ei mahu traat. Ja sellest 61 teravatt-tundi plaanitakse müüa välismaa. Ja kuidas sa müüd, näete, kahjumiga, võta vastu, sest traadist tuleb, panna ei ole kuhugile, kohe vasta maad lasta ei saa, lühised tekivad ja igasugust asja, et võta vastu kahjumiga. Meil ei ole vaja, me laseme siis sinna, ta hajub siis. Neso prognoosib optimistlikult tuludeks 40 naela megavatt-tunni kohta. Samas kui tootmiskulud on keskmiselt 79 naela. Samal ajal peaks Ühendkuningriik tuule- ja päikeseenergia madala toodangu perioodidel impordi eest maksma umbes 89 naela megavatt-tunni kohta. Ülejääkide importimise lootus on ebareaalne. Kuna ka ülejäänud Euroopa kogeb tugeva tuuleperioodil elektrienergia hüppelist kasvu. Ja viimane, näete, mis ütleb, ligikaudu kolmandik sellest tuleks lihtsalt piirata ja ikkagi kinni maksta. Et piiramine, kui see on, et lülitad välja, aga jaam toodab, ta kulub, see tuleb ju kinni maksta. Nii et sellega küsimusega saime siis ühele poole. Nii, nüüd tuleb siis selline igapäevane lugu, mis siin ikka Euroopas ja Ameerikas, talvine aeg meil. Ja mis siin küsimus oli, kas talvetormid ohustavad regulaarselt veeldatud gaasi tarnimist? Vaatame siis, näete, et tohutu talvetorm ohustab Euroopa veeldatud gaasi tarbimist. Kudamoodi? Need torud on pildiga
jäässe läinud. nii, ja nüüd värsked uudised, kui te loete ja kuulate, mis seal Ameerikaski toimub. Ameerika Ühendriikides oli tohutu talvetorm, nüüd ka hiljuti on mitu tükki olnud New Yorgis ja lumememmesid teevad ja liiklus seisis, mis mõjutas ka riigigaasitaristut. see on kriitilise tähtsusega areng Saksamaa jaoks, mis sõltub välismaalt tulevast veeldatud maagaasitarnetest. näete, hakkame nutma. laevad jäävad kinni, pumpa ei saa kuidagi töökohale. Saksamaa gaasivarustus on surve all ja seda keset talve. Meil gaasivarude tase on juba äärmiselt madal. Talvetorm, mis möllas suures osas Ameerika Ühendriikides, häiris lisaks lennuliiklusele ka maagaasi tootmist. Kuigi Ameerika Ühendriikide siseturuvarud kannatavad juba praegu nende ilmastikutingimuste tõttu ja hinnad tõusevad hüppeliselt, toob see tõenäoliselt kaasa ka viivituse veeldatud maagaasi tarnimisel Saksamaale ja Euroopasse. mõelge, kummal ajal on meil lihtsam gaasi vedada laevaga, kas suvel või talvel. Läheme siis edasi. Või on hoopis lihtsam torust lasta kogu aeg kohiseb ja manomeeter ise hüppab peal ja gaasilugeja loeb, mitu kuupmeetrit on mahutisse jooksnud. Nii nagu veemõõtja. See võtab jõle palju aega ja ta on niivõrd AI, et ise loeb see voolumõõtja ja gaasilugeja. Ja arvestades, et eurooplased on ideoloogilistel põhjustel suures osas Venemaalt gaasi ostmise lõpetanud ning Nord Streami torujuhtmete hävitamine muudab asendustarned keeruliseks, satuvad Euroopa gaasivarustus üha suurema surve all. Näed, surve tuleb, aga mitte gaasist ilmu. Sellest survest piisab. Nii et see lause mulle ka meeldib. Ameerika Ühendriikides endas hoiatavad võimud juba, et ilmastikuolude tõttu on võimalikud laialdased elektrikatkestused. USA energeetikaminister, vaadake, selle Chris Wright'il on ikka nahk pidevalt niiske ja igine, küll ta jõuab Slovakkias käia alla kirjutamas, küll jõuab seal rahukõnelustele õiendada ja nüüd ta peab ka oma Ameerika asjadega panema, nii et toimekas mees on. Ei ole midagi öelda. Aga võib-olla meie see kliima või see minister, energeetika ja taristu ja need on võib-olla võimekamad. Ma ei tea, ei oska öelda. Ja näete, on andnud elektrijaamade operaatoritele vabad käed föderaalsete keskkonnanormide eiramiseks. Näete, seal ei ole vaja nüüd küsida, ise tegutsete poisid, tehnokraat, sul on peanupp on otsas, asi on käes, lülita sisse, ära küsi. Hind on selline, saad meie käest selle ära ja kõik on vabad käes. Aga kui te hakkad raha või midagi tegema, küll ma sulle kaela pihta annan. Ja nii edasi, seal asi toimib, kui on korralik tehnokraat olemas, aga kui on kõik olemas, tegutseb, näed, eiramiseks, et tagada elanikkonna elektrivarustust, tehke mis ise tahate, hüppake õhku ja pumbake, aga töö olgu tehtud. Kui külm ilm püsib veel palju kauem, võivad eurooplased olla sunnitud end soojalt kaitsma. Ja gaasihoidlate hulk väheneb, seda kirjutas ka see Uniper või mis ta on seal Saksamaal, et ta ei jõua neid tühjasid tünne valvata, isegi lihtsalt keerab torud kinni ja läheb minema, inimesi põleb, raha ei ole millegi palka maksta ja küll siis nad jäävad sinna seisma. Ja see protsess kiireneb, kui veeldatud maagaasi LNG pakkumine katkeb. Näete, külmaga on kehv vaadata. Varem oli niimoodi, et kõik tünnid Saksamaa lasi suvel täis, ise voolab 70 või 80-90%, aga nüüd oli, kui kuulsite, hakkas sügis, et võib-olla talveks ja sügiseks hind alaneb, et saada ja hoopis hind tõuseb, selle tagajärjel laev jääb ju jäässe kinni ja pumbad ei jõua pumbata sealt laeva pealt seda pool veeldatud gaasi, seda kütta üles veel ja tegemist, kui palju on talvel. Ja jõuame siis kolmanda küsimuse juurde siin. Austraalia kohta oli ja kas
Austraalia sotsialistid tahavad kontrollida elektri tarbimist, need, nad oskavad Inglismaa järgi teha, sest kui te mäletate ajaloost, kuidas see Austraalias ja kellest see tuli, nii palju kui mina lihtsalt olen lugenud, siis Austraaliast või sealt Inglismaalt vangid saadeti Austraaliasse sinna elama ja töötama ja sealt siis nad sinna Austraaliasse aborigeenid välja juurisid nõndanimetatud, osa võib-olla aborigeene veel on ikka kohalikke või kuidas see värk käib. Ja näete, sotsialistid tahavad elektri tarbimist ja soodustada võrgu kokkuvarisemist. Näete, siin ütleb kohe ära, nüüd Saksa leht ka teab, et neil on ka omasid jopesid, poisse kõik, kes tahavad õhku lennata. Ja nii vaatame siis, mis Austraalias, käime ka seal ära, aga näete, Hiinas oleme käinud ja ainukene, mida Report 24 Newsi kirjutama ootaks, aga nad kirjutas ka Venemaa suurtest vaevadest ja värgist, aga ei kirjuta, tähendab, mis on kirjad on välja tulnud, ta on tohutu kasumi ja raha ja kõik on sealt tulnud, sest ta ringiga ju müüb ja ostab ja vahetab ja on tahetud igasugused külmutatud varad ära võtta, aga need külmutatud varad, nagu see Nord Stream 2, see toru koos alajaamadega Saksamaal on kõik Saksa firmade omad ja Vene oma, kui ta ehitama nad hakkasid, nad ehitasid sakslased ja jutt oli see 50% oligi kütust annad sisse sinna torusse nii mitu aastat Nord Streami. Pumpad naftat sellise hinnaga ja asjad kokku lepitud, aga nüüd ei taheta, tahetakse veeldatud gaasi ja nii edasi, nii edasi. Mõelge nüüd ise rahulikult. Ja näete, kui riiki juhivad sotsialistid, läheb terve mõistus sageli unarusse, noh. Näed, mõistus ei taha tulla tagasi, ma ütlen mõistust ja tarkust soovin teile, ise saan ka sõimata kogu aeg, mis on minu mõistusega tegemist on. Nii on ka Austraalias, kus energiapööre põhjustab tohutuid probleeme ja valitsuse pakutud lahendusi tee asja paremaks. Kuna keskpäeval on päikeseenergiat sageli üle ja samas, kui öösel peavad tavapärased elektrijaamad üle võtma, tuli Austraalia sotsialistlik valitsus geniaalse idee peale. Vaadake, meie omad saavad sealt üle võtta, see geniaalne idee, ma ei pannud teda jutumärkidesse, sest saate aru, mis see on. 3 tundi tasuta elektrik saad eramajapidamisele päevas ja vaata, mis see nüüd tegi. Tegelikult ei ole elekter tegelikult tasuta, sest päikeseenergia tootjaid tasustatakse toetuste kaudu. Kuid selle algatusega loodab leiboristide valitsus muuta elektri tarbimise mustri. Plaan ei toimunud päriselt. Vähemalt mitte nii, nagu Canberra ebareaalseid planeerijad olid lootnud. Vaadake, mõtlesime, anname 3 tundi tasuta, aga miks see katki läks? Kodanikud hakkasid teenust tegelikult rohkem kasutama, kõik tahtsid 3 tundi tasuta saada. Ülekoormates elektrivõrku, mis lihtsalt pole sellise ülekoormise jaoks mõeldud. Ja nüüd on lubadus tagasi võetud. Enam ei saa 3 tundi, nüüd ei saa midagi, liiga ahneks läksid. Tasuta lõunaid, nagu vansõna ütleb, ei ole olemas, aga need prooviti teha. Ja vaadake, mis juhtus veel edasi. Ma naersin seda tükki ise ja proovige, võib-olla leiate ka naeru kohta, ma ei oska, sest kui ma vaatan mõne inglise vanad filmid on, siis midagi nad räägivad, seal all on kiri ja siis kusagil seltskond taga naerab nendega kaasa. Et ma ei saa aru naeru koht ja siis keegi naerab ja aplausid olid nõukaajal oli ka, ma Kroonus olin ka niimoodi, pidin partei kongressi lugema, seal oli iga lause lõpus oli kestvad kiiduavaldused püsti seistes, ma kui neid lugema hakkasin, siis Sampoliit tuli hüppas kraest ja seda ei loeta. Ma ütlen, kuidas ei loeta, siin on kirjutatud, ei lihtsalt ei loeta, ma ütlen, tõmbame joone peale, kriipsu, ei kriipsu ei tohi ka peale tõmmata, sest see on kirjutatud, no vot. Ja lõpuks lihtsalt kõrvaldati, ei lubatud mul lugeda, kuna ma nii loll olin, et
et loen kõik ära, isegi punktid ja komad ja nii edasi ja seisvad kiiduavaldused ja vot siin näete, oli samane lugu. Olid lootnud, kodanikud hakkasid kasutama ja lubadus võeti tagasi ja lähme siis edasi. Mis seal nüüd juhtus ja näete, mis nüüd toimub? Tasuta elektrit piiratakse nüüd 24 kilovatti tundi päevas saad ainult kergelt. Põhjus. Valitsus kardab elektriautode ja koduste salvestussüsteemide omanike kuritarvitusi. Noh, kui mul on akupank kodus, nende käsu peale panen selle tööle tasuta ajal või elektriauto panen ka laadima, kuna ma saan tasuta elektrit. Kas on loll mõte? Ise mõelge. Te ei pea olema ekspert, et näha, mis toimub, kui isegi veerand riigi eramajapidamistest püüab ent tasuta tundidel märkimisväärsel hulgal elektrit tarbida, oleks ülekoormus vältimatu. Ükski olemasolev elektrivõrk pole selleks loodud. Kaitsmed põlevad läbi, kohalikud võrgutrahvud kuumeneksid üle, terved tänavad jääksid pimedusse ja see on parim stsenaarium. Halvimal juhul rikneksid elektriliinid ja trahvud tulekahjude plahvatuste saatel. Just sellele viitavad avaldused ise, mida ministeerium ilmselt vastumeelselt tunnistas. Väga suur tipptundide tarbimine võib kohalikke võrke üle koormata ja viia võrgakulud tõusuni. Teisisõnu, asjad lähevad kalliks. Rääkimata sellest, et ka võrguoperaatorid tahavad oma kulusid katta ja seetõttu tõstavad õhtu- ja öötariife, et kompenseerida. Ja Austraalia on järjekordne näide sellest, kuidas rohesotsialistlik poliitika mitte ainult ei looda tarbetuid probleeme, vaid süvendab ka olemasolevaid. Nii, ja tulime siis suurele ekraanile tagasi. Näete, kui hästi lollakad igal pool tegutsevad. Muidugi ma nüüd jälle solvasin võib-olla mõnda sealpool või siinpool, aga mul tuleb nõukaaeg meelde, kui oli see Gorbatšovi aeg, tehti see viinamüük kella 2-st kella 5-ni. Oi, ja pärast tuli välja, et millegipärast joodi rohkem, kui oli hommiku kella 9 või 10 ajal said pudeli kangemat kätte. Sellepärast taksoviinad hakkasid tööle, raha läks hoopis riigilt kõrvale, ärimehed tegutsesid. Isegi mäletan, kui tuli puudus, tuli minna taksopeatuses, mida tahad, et seda pool liitrit tahad. Tal ei olnud kaasas, sest miilits kontrollis, aga ta ütles, sõidame sinna garaažide juurde, kiirutas, vaatas, et ega ma väga kahtlane ei ole ja sedasi. Ja siis seal maksid ära ja raha läks kõrvale, aga kärakas täis. Ja nüüd näete, Austraalia on täpselt sama. Teeb tasuta küll, aga inimesed tahavad ju tasuta saada, autosid laadida ja tal ei ole ju võtta. Mis sa arvad? On sarnasust? Ja aitäh. No ja, et sa läksid selle alkoholi jutu peale, et mina ei ole siiamaani aru saanud, miks ei ole kasutatud piiritust taastuva energiana. Aafrikas seda tehakse. Isegi Aafrikas on ju etanooli baasil on autokütus. Autokütusena müüakse ju etanooli. Aga miks seda näiteks Euroopas ei tehta? Ma siin lükkasin ChatGPT-sse kohe küsimuse sisse, et mis värk on, et miks etanool ei ole nii-öelda kõlbulik siis taastuvenergia osana. Siis tema tõi välja, et etanool on liiga kallis. Aga kui nüüd mõelda seda 90-ndatel, kus oli iga Kopli kuradi ju nurgas podises üks katel ja kus seda etanooli siis tehti küll kuradi banaanikoortest ja ma ei tea veel millest, on ju, et seal siis seda müüdi kroonide eest. Siis sedasamust, see ju põles tegelikult, et autokütusena seda kasutada ja nüüd öelda, ChatGPT ütles, et see on liiga kallis, kui
kui ta liiga kallis oleks, kuidas siis 90-ndatel igas Kopli nurgas sai üks sama konni tehas olla ja müüa seda nii-öelda banaanikoortest tehtud samakat. Et mina ütleks seda, et ma kahtlen selles kalliduses, et ta on lihtsalt kõrvale lükatud, sest meil on vaja olla sõltuv just naftast, mitte mingist muust alternatiivist nagu näiteks etanool. sõltuvus on sellepärast narkootikumide müük kohe pidurduks, sest alkohol on niivõrd odav, aga narkootikumi seda pead otsima ja nii edasi. Vot sellest on, et ega noored enam suurt nagu alkoholi tarbita ja vot siis ongi. Ja kõik, mis läheb käärima, sellest saab ju teha etanooli. Ükskõik mis asi, natukene kild pärmi või läheb see banaanikoor ise käima, kõik on olemas. Ei no ja just, aga ma ei mõelnud üldse seda selle mõttega, et nagu mingit joovet tekitada, vaid kas või autokütusena teda tarvitada, et meil on ju toiduained, kõik asjad ju, mida visatakse prügikasti, tegelikult need on võimalik ju etanooliks ära teha, sest nad ju kõik lähevad käärima lõpuks. Ja see on tegelikult tasuta energia, mida loobitakse ära. Et miks me ei kasuta seda? Et siin minu jaoks on see nagu väga-väga suur küsimus. Aga no ma arvangi seda, et see on lihtsalt, kuna ta on alternatiivina, ta on nii lihtne ja hea ja kerge, siis ta on kõrvale lükatud, sest praegu müüvad muud asjad lihtsalt mitte, aga sihuke lihtne asi nagu etanool. Aga jah, siinkohal meil ongi vist saade on läbi või? Kõik küsimused on otsas. Kõike head ja järgmise korrani. Meil on Eestile plaan B.